Yog kuv tuaj mus ob txhij. Yog tuaj mus tham hluas nkauj nram peb zos ces los zaum no mam tham. Yog li no. Zoo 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 zoo. Neb tuaj mus tham hluas nkauj nram lub zos hu li cas no mas? Neb tuaj mus tham hluas nkauj lub zos twg mas? Mus tham hluas nkauj nram lub zos Hawv Twm na. Yog neb tham nram lub zos Hawv Twm ces neb kuj noog kuv cov hluas nkauj poj nrauj poj ntsuam los kuv paub tag nrho na. Ntsib koj los ces koj kuj tseem coj kuv mus xwb mas yog. Es yog li neb tuaj lub zos twg tuaj lauj? Es wb tuaj puag tim lub zos Roob Kub Twm tuaj na ho. Kam tuaj deb mus ntawd tuaj ni ho. Es koj mus dab tsi los npawg? Kuv ces tseem mus dab tsi, niaj hnub nyob nram lub zos Hawv Twm ntawd xwb ces tsis muaj dab tsi noj ces kuv thiaj los kwv rab niag kav xiav xiav no tuaj, tuaj yos tuaj noog pem tej pem no seb yuav puas tau tua tau tej niag nkais ntawm no lawm. Nkais mas tom peb zos ntau heev. Nej twb tsis noj nkais, nej tseem noj nas tsuag thiab. Nas tsuag qab tshaj nkais ho. Hais txog nas tsuag na, ntawm peb zos coob li coob os. Lub hnub mas nkag zaum zog ntawm tej yug txhom ces txhom txoj tawm cuag zaum kab rwg xwb lauj. Tawm cuag ntawd cas nej tsis txhom li mas? Peb twb tsis noj, peb thiaj li kwv phom tuaj tua tej no xwb los. Es lub thev no puas tso laib nkauj na? Tuaj hnub no kho siab kawg li os. Tso laib ces tso kuv mloog saib. Cas tsis hnov nrov li mas. Tso kuv mloog saib. Faib tas. Tsis hnov nrov li. Tej zaum wb tuaj deb deb tuaj wb muab mloog taug kev faib tas os. Yog li ces koj mloog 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 lub no koj laus kiag no koj ho tsis txawj koj kuj khob kuv mloog pob. Mus yos. Tso ua lub tso ob mus nyob tso ob twg, mus tso tso ob tus neeg yog no ntag. Ua, koj lub thev no muaj tib txoj niag nkauj no xwb. Li cas xwb, kuv tus npawg na tom peb zos nws yog ib tug nav hoob nav Philippines tiag ho. Tus nav hoob nav Philippines hoob li no xwb. Tsis li no liam muaj yog. Li no xwb nws yog nav hoob nav Philippines los. Kuv mas thiaj li yog pob. Mloog ho. Nej mloog kuv hoob nej mloog. Hnub no kuv tuaj mus tua noog, cas tsis muaj noog tua, tshaib plab ua luaj no yuav mus ua li cas? Nim yog kho siab ua luaj no es, tawv rooj plaws tuaj mus nrhiav nas tua los tsis muaj nas mog, tsis muaj nas nkais. Yog puas tau nug thiab? Cas nej nthuav tag li, puas qhav thiab, puas cas nej ho nthuav tag li nej thiab? Kuv twb hais rau nej tias kuv yog nav hoob nav Philippines no. Ces koj mus hoob saum sam phiaj ntshe lawv ntuav yam wb. Kuv lam ntuav, cov neeg ruam li nej thiaj ntuav xwb lawm. Kuv mus hu na cov neeg ntse mas yeej tsis ntuav li na. Nej ob txoj neeg nkauj ruam ntshe neeg thiaj ntuav xwb. Yog los yog mas koj hais li cas ces wb ua li ntawd no, vim wb yuav tham hluas nkauj nej zos thiab, tsuag tsam tsaus ntuj ho. Yog, nej tseem mus tham hluas nkauj nram peb zos tiag tiag li os. Tsis coj kuv mus na, nej tseem mus zos no los. Es nej nyob nrad es wb mus koj tsis mus thiab mus koj tseem zaum no. Es koj twb coj wb mus tham hluas nkauj yog Xaiv Maum. Kuv tseem tuaj nkag ntawm hauv paus xyoob os. Nej naj mus ces nej ua ntej os. Ob tug tom ruam no tseem mus tham hluas nkauj nram peb zos thiab. Cia cov hluas nkauj nrad luag ib leeg kav xwb ho. Tus ho cas sawv tsis sawv tsuag muaj ua niag nqaij nkuj nkas xauj ub xauj no ntshe tub sab thiab. Cov neeg ruam no ntshe nrog tham ntev tsis qhov cai los. Tsis zoo nkais twj ywm tsam nkais twj ywm tsis pom xwb. Nkais tuaj nrad, nkais tuaj nrad, nkais tuaj nrad, nkais tuaj nrad. rab phom no xwb os. Muaj, tsam dab tsi ob niag ruam muab yus cov hluas nkauj tsham tag thiab. Zoo nkauj los tsum tsis tau nkauj thiab. Cov hluas nkauj tsham tag ces yus mus ces yus tsis laib ncaws ceg no.